w serbskich nowinach zapisało, oni zwieścia, że ma też dziwadła, wielkie dziwadła, ma problemy ze zdrowiem, a w klanko dziwadła, kiedyś ma też nadal, kiedyś się jeden sztodla by budycznie założyło, so oni ze serbskie rzeczy zabierało, a ju też dzieciom przynoszowało, a właściwie przez to, co oni nas kiedyś sama pytali, gdyż dzieciom bieżnie do klanko dziwadła chodzi, będzie oni też zaim w większym dzielu, że oni powinni do dziwadła chodzić. Ale gdyż dziwadła, dzieci niczego nie widzą, a niczego ze z tych rzeczy zapłacić nie wiedzą, potem oni też nie będą przyjść możesz. Po moim dacie tutaj ludzie zaprają. To nie człowiek, kto by się hýbać, jak to niczego nie będzie. A to je w każdym następaniu brak.